Гуырдзыстонмӕ ацӕуынвӕнд чи скӕна, уымӕн йӕ улӕфӕн рӕстӕг ӕнӕмӕнг райдайдзӕн фӕлварӕнӕй. Уӕллаг Ларсы контролон-уадзӕн пункты хӕдтулгӕты цӕнд адаргъ 15 километры онг. Иуӕй-иуты суткӕйӕ фылдӕр бахъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уый хыгъд хӕдтулгӕты нымӕц нӕ къаддӕр кӕны. Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны арӕныл ныртӕккӕ уавӕр куыд у, уый федтой нӕ уацхӕсджытӕ. Мӕскуы, Санкт-Петербург, Омск, Липецк. Хӕдтулгӕты номыртӕм гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы географи сахуыр кӕнӕн ис. Мингай километрты сӕрты ахизгӕйӕ адӕм баулӕфынмӕ цӕуынц Гуырдзыстонмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕты зындӕр у контролон-уадзӕн пункты размӕ цӕнд ныффӕразын. Бӕлццӕттӕм ӕрмӕст иу фарста ис, цас ма бахъӕудзӕн лӕууын. Контролон-уадзӕн пункты размӕ цалдӕр километрыл айтынг сты хӕдтулгӕтӕ, цыппар-ӕхсӕз сахатӕй къаддӕр ничи лӕууы. Гуырдзыстонмӕ улӕфынмӕ ацӕуыны размӕ туристтӕ уавӕрмӕ сӕ хъус фӕдарынц. Социалон хызӕгты пайдагӕнджытӕ та рады бирӕ рӕстӕг фӕлӕугӕйӕ, сӕ мӕстаг хъуыдытӕ сӕ бафысджытӕн радзурынц. Ныридӕгӕн лӕууӕм цыппар сахаты. Нӕ ныхмӕ чи цӕуы, уыцы хӕдтулгӕтӕ дӕр махӕй бирӕ цырддӕр не сты. Рады лӕууӕм ӕхсӕвӕй нырмӕ, нӕ хӕринаг ӕмӕ дон фӕвӕййынц, рад йӕ бынатӕй не змӕлы. Ӕрцыдыстӕм ӕмбисӕхсӕв. Райсом 11 сахатыл ацыдыстӕм Уӕрӕсейы паспортный, ныртӕккӕ рады лӕууӕм нейтралон территорийы. Гуырдзыстон, Уӕрӕсейы Федераци. Фыццӕгӕм августы изӕры авд сахатыл ӕмӕ 25 минутыл бахӕццӕ стӕм Гуырдзыстоны уадзӕн пунктмӕ. Изӕры 11 сахаты ӕмӕ 30 минутыл та нын бантыст Уӕрӕсейы уадзӕн пункт ахизын. Карапетянты бинонтӕ гыццыл сывӕллонимӕ цӕуынц Башкирийӕ Сомихмӕ. Рады лӕууынц дыккаг бон. Сӕ гӕххӕттыты аиппытӕ кӕй ис, уый та базыдтой ӕрмӕст ӕхсӕз сахаты куы фӕлӕууыдысты, уӕд. Ныр сӕ хъӕуы ногӕй райсын. Почему неправильно мы едем через Грузию в Армению? Не написано было Грузию. Вернули назад всех. Сейчас уже стоим 4 часа. Поехали, нотариус доверенность опять меняли, приехали. А приехали 4000 километров. А проехать 4 километров целые сутки надо. Фӕлӕ туристты зындзинӕдтӕ нӕ уромынц, хӕдтулгӕты цӕнд бонӕй-бонмӕ стырдӕр кӕны, бӕлццӕттӕ тыхсынц, ам инфраструктурӕ кӕй нӕй, уымӕй дӕр. Ну кто может к этому хорошо относиться? Ну все идеи плохо относятся. Вот ладно мы вдвоем, а кто люди с детьми едет, а? Просто сколько я вот машин видел, вот они битком сидят вот на задних сиденьях, прям вот там это жесть просто. Вот я вот, честно сказать, сейчас в туалет хочу, куда мне идти? Я не знаю, куда идти, жду, пока поближе подъедем. Шофыртӕй бирӕтӕ фӕлварынц рады фӕрстӕ ахизын, уый тыххӕй иннӕ бӕлццӕттӕ мӕсты кӕнынц, хъуыддаг хылтӕм расайы. Вам заняться нечем, что ли, а уйдите вы с дороги, а? Настя, ну они вот правосудие, они тоже стоят, нервы уже. Давай назад. Ӕмӕ ацы зын уавӕры дӕр адӕм сӕхи цӕмӕй аирхӕфсой, уый ссарынц. Иу хӕхты рӕсугъддзинадмӕ кӕсы, иннӕ ныхасӕмбалы ссары, чи та фынӕй кӕны. Исты ӕгъдауӕй бафӕразын хъӕуы, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕрмӕст иу сагъӕс, таможнӕйы сменӕтӕ кӕрӕдзи куы ивынц, уыцы рӕстӕгмӕ ма бахауын. Вӕййы райсом ӕмӕ изӕры фараст сахатыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.